ase, kneel down kuri kena, suku pani giri kena, Isor, moi laga life, etia muri dibi, etia muri dibi koina, muri dibi, muri dibi. Kile mane, etia murile moi heaven jabo. Olop dangor hoise koile norok jabo. Kile norok hoile backslide. Backslide. Etu para ami etia muri dibi koina jor chilai chilai kena hala kura time te counselor revival dia manu, puri manu ahi kena, "Hey sister, kile muribi muribi koi ase?" koina. Aya, grandmother, itsu koina awo kotha para. Grandmother, ami tu na, etia murile heaven jabo. Olop age te murise koile, moi norok jabo. Kile mane, ami suwali hobo. Suwali hoi kena, sadi hoi jabo. Ena imagine bishi ase. Moi sobse dangor. Ami laga bhoni bhai toh choi jon ase, ami sat jon. Ena kurina moi sobse. Ami thailaje kuribole naparibo. Kile mane, bosti te kheti kura manu laga bacha ase ami. Kheti kura, baba ama toh. Etu para, eki para thailaje, poila ami khan laga time te hoile, thailaje kurile Isor kam kore. Thailaje nokura toh Isor kam nokore. Eneka ami khan buji kena thakise. To para, ajikali nokurile bi nokore, ami kura nai toh. Kurile bi nokore, Isor kam toh eni kuri ase. Hoile poila toh 1970 sabi toh. Eneka ami bishi sal eneka ami prarthana kuri thakise. Tumi kheti dangor ekta dikhi ase. Etu counselor para na, ami ke choi kena. Etu time te, "Aya, ami thailaje kuribo naparibo toh," eneka koa time te. Thailaje nokorile bi Isor kam kuribo koina ami ke choi kena prarthana kurina jai ase. Ja pichete aro moi prarthana toh bodli korise. Bodli means, kneel down kurina, "Isor, moi dangor na ase, sadi hobo. Bhal manu, modu nakha manu, missionary, Isor jana manu logot sadi hobo dibi de," koina moi prarthana korise. Ami separate prarthana. Hoile bi moi prarthana kura alag, Isor laga program toh alag thakise. To moi prarthana kura toh Isor para dia nai. Isor para dia nai. Moi 18 years te sadi hoi jaise. To sadi hua toh ami bhabna nathaka mota ekta log korise. Ami mota toh modu bishi khai. Aro cigarette toh yate bi ekta bi hali kena khabole mon. Tai tamul kha nai. Tamul toh yate chua nai. Hoile bi modu bishi khai. Thas toh 3 din, 4 din, ghor te nahi kena, lim julai kena, bisari thakise. Nahi ghor te. Ami mota toh. Etu piche te ki hoise, modu khai kena nisa hoina, poila cycle toh yate hali kena, Dimapur te ase de, traffic police. Ahi kena, eneka kurina ahi thakise, ami ke bhoi lage toh. Eneka kuri thakise, eneka log korise moi. Aru ganja khaise, etia toh drugs ase na, ganja. Ganja toh drugs ula nai, ganja thakise, ganja khai thakise. Eneka khai thaka ami mota ekta log korise. Eneka kurina, Dimapur te, bosti thaka time te, aru dhaba te revival dangor ekta ase, 1992. 1992 te dhaba te revival dangor aha time te counselor sob ghor ghor kali home visit jabo nishina ghor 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 jabole program ulaise. Moi bacha chutu dui tinta loi kena bohi thaka time, mota toh duty jaise, etu piche te tai toh ahise, moi kapise. Counselor ahisile moi para nai. Kile mane ami pap, ami backslide hua laga eneka manu kapise. Aro sister ko bhoi nokoribi na, ami pasna pasna ulai ase. Eni kobi na, ena koa time te moi ami laga mota eneka koa time te moi bujise, moi bujise. Tumi mota toh modu khai na hoi, tas khili na hoi, carrom board khili na hoi, cigarette khai na hoi. Dinole tumi 1 ghonta, ek din te adha ghonta apuni mota nimite prarthana kuribi koise ami ke. To moi pura mon di halise. Aru tai toh ami ke prarthana, choi kena prarthana kurina jaise. 3 years, 3 saal adha ami prarthana kurise. Ek din tu Isor para kam kurise. Aru mota tu biya wala, biya wala jai ase. Etu para Isor, moi laga mota tu kile kam nokore yo, kile, kile eneka koi thaka time te, ek din tu rati 11 baje, 11 baje te chutu bacha dhuri kena ase, etu tu musi thaki ase moi, khara te, line, line, line. Etu time te ami mota tu group dangor ekta khilai thaka time te, moi jai kena, hai, rati te 11 baje te mota manu ahile Satan hoi kena ahi koi. Ami khan eneka hi bujise toh na. Etu time te ki hoise, ahi jabi, ena koisile, tai khan group para hajise. Maiki manu para mata para bhoi lagi na jai ase na ki. Hoile bi tai tu Isor para suku toh andhar kuri dise. Kile mane thas 3 din 4 din khila toh etu din te thas khilibole mon nathaka laga ekta suku bon kuri dise. Etu piche te ahise. Etu time te moi bia pa nai. Etia bi bia napai hoile bi bia pa nai. Ena koina pillow, tai la pillow ulai kena kneel down kuri kena prarthana kuri thakise. Etu time te mota toh krap krap na ahise, mota ahi ase. Ena koi kena ami sab kona bon kurise prarthana toh. Prarthana ketia bon kurise, ami usor te ase. Tai toh ami ke dikha nai mota para. Kote ase koise, moi yate ase, eneka na. Hoile bi, oh, ami mota toh Isor para miracle suku bon kuri dise. Moi koise toh, Isor tumi jinda thakise koile, ami mota ke kam kuribi. Miracle, enekai duita words koise, ena koisile, tai toh suku khulise. Etu piche te, tai nijor utu bi nakhabo, sugar bi nakhabo, na, ki ki nakhabole sob tai la mon te revive hoise, bodli hoise, bodli hoi kena ahise. To eki logot mili kena ministry te humaise. World Harvest Healing Ministry, eneka koina Dilip Singh, Robert Singh para loi kena, ami bi time 20 over ase, 20 years over. Eneka koina, tai logot bichi bichi Nagamese gana gabo, Hindi gana, Adivasi gana gabo, Assamese gana gabo, Nagamese gana gabo, gai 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 na, eneka birai thakise. Aji tak birai ase. Aji tak birai. All Assam. Pura bosti bosti jai kena Adivasi, bishi Adivasi, Assamese, Karbi khan logot mili kena ministry kuri kena, etia buri hua para, etia toh Ao area te birai ase, aru alag jaga te councillor nishina birai ase. Yate ahibole time te prarthana kurise, Isor, eni khali toh najabo de, ami khan. Eni khali toh najabo. Tai khan bishi pias lagi ase, pias lagi ase, eneka na. Eneka prarthana kurise. Apni khan sob bishi pias lage. Pani khabole mon. Hoile bi pani dia manu iman nai koi apni khan na. Pani dia manu nai koise de, atma de. Pias toh kuri ase. Aji para shuru kurina etu pias toh ki ase? Atma pias. Isor laga Holy Spirit atma para visit kuribo. Ami 2010, 2010 Dimapur Taba dangor wala te ami bi pray, ami khan fasting din te 1 ghonta dise takhan para ami ke 1 ghonta. Etu time te ami bi bore hoi thaki ase, din para jai ase, usor ase, ja time te Isor koi ki kobo na, ki kobo na eneka Isor logot huti huti kena din para Taba church ja najani kena pahunchise. Ketia pahunchise, mota maiki khara kuribo. Ami ke atma duijon para. Mota maiki khara kuribo, mota toh giribo, maiki toh uthibo. Aru jura uthibo na, aru mota toh giribo, maiki toh uthibo. Eneka ami ke dikhai dise, etu para, Isor etu ki ase, meaning toh ki ase koisile. Tai, mota manu bishi moribo, 2010 para, aru mota nathaka maiki bishi ulabo, eneka ami ke answer dise Isor para. Etu para moi koise, koisile, etu sal para 2010, etu sal para, etia tak te mota manu bishi mori ase. Mota manu life mangibi de, eneka bi. Aru maiki manu bi na, Isor ase de, yate bi mota para bishi dukh dia maiki khan ase koise de, ami ke dikhai dise. Hoina nohoi, etu khan bi jani ase. Mota para bishi dukh dia, maiki bishi kandi dia, mota Isor janile bi najana nishina ghor te na dukh dia ase koise apuna church te bi. Etu aji rati para maiki bi prarthana kuribi. Ami logot hi thaka nohoi, apuni khan logot bi etu ase. Aru 2010 January 10 tarik te, ini cloud toh pura ase, morning, Sunday morning. Etu time te Lingrejan te ami bi prarthana ekta manu para matise. Stroke patient. Morning jai kena prarthana kuri kena moi ahi kena ami church jabo Sunday. Eneka taratari kurina ja time te Lingrejan Ao church outside te ekta family ghor te jui baje, morning jui baje te mota manu panchta modu khai thakise. Aru etu ami khan bosti manu ase. Khai thakise, etu time te moi toh ene tai khan modu khai ase koina moi jani ase. Aru awaz bi tai toh moi jani ase. Ena koina moi par kurise. Main road te tai la osor te ase. Pura jai ase, Isor para ghurabi koise moi ke. Khura bi koa pra, ki hoise, manu stroke patient pra iman dukhi ase, santi. To khura bi hoise, aro khuraise, jabi hoise, jaise. To tai khan table te, ami bosti manu, tai khan choi jon, moto khai thakise, bottle duita, aro glass glass, aro tai maiki pra chutney banai kena eneka khilai thakise. To maiki to bishi Isor jana manu, hoile bi upai nai, mota manu moto khai ase, khilabo lagibo, maiki to maiki ase to na. Eneka kuri kena etu hoi jaise. Ami kun ase, ami bosti manu para jani ase. Tai khan bishi bia paise, khusa hoise, face to alag hoi jaise. Etu para ami tumi khan logot moto nakhabi eneka kobole aha nohoi de. Hoile bi tumi khan laga awaz huni kena Isor para khurabo dise. Ena hoina tumi khan cup te dhuribi, moto te dhuribi, moi prarthana kuribo koina, moi hat uthai kena Isor, tai khan para ki dhuri ase etu janibo dibi. Khali etu koise de. Ena koa time te, chirang koina sound ekta ulaise, dao ulai ase toh. Atma laga dao ulai ase. Aro, "Aya, Isor, etu ki hoise?" koisile. Tai khan sob logot moi dao halibo, ena koise. Aya, moi bhoi lagise. Oh, ami prarthana kuribo koina, aro ekta words, "Isor, morom kuri kena, tai khan etia etia toh hoile tai khan moribo nadibi de," koina koisile. Etia etia moribo. Adha ghonta piche de. Ena koise, ami bishi bhoi lage na. Tumi khan bachi na, etia khelibo de, ekta moribo bachi. Ena koi kena mon dangor kuri na, nohole police para dhuri na loi jabole laga kotha ulaise moi. Hoile bi, ami eku koi nai, Isor laga atma ase, nai, eku koi nai. Ena koi na, koi dise, jaise, stroke patient ekta prarthana kuri na ahise. Aha time te ghor bi nobuji kena, etu laga group hoi kena, ek kotha mi jabo. Aro moto kha manu, ami khan bosti manu ekta, phone ulai kena, khap kurina morise. 1 ghonta baji te, prarthana kurina. Aro tai khan minister ghor te jabole ready kuri thaki ase. Apuni khan minister ghor te najabo de, eneka rasta dikhai di ase, eneka koisile. Nai, tai ahi kena rukhi ase. Eneka na, tai ahi kena rukhi ase. Hoile bi jabo naparibo de, koi dise. Jabo para nai, tai khan minister tak ahi kena, ama bosti manu, minister tak ahi kena, sympathy de sai kena, moi la nam toh aru ase na, aru na para koi toh hosa ase, hosa ase koi na, tai khan koi thakise. Funeral toh church khotom hoi kena lobole la program banaise, moi bi church khotom hoi kena jaisile, sob para moi ke suku dangor dangor kuri kena saise. Hoile bi 5 years bachi te, 2010 aro 2005 years bachi te etu tai khan choi bi etia bi life nai, mori jaise. Isor toh hosa ase de, koa mota manu bi. Etia mota manu osor te Isor hosa kura time ase koise. Yate bi maiki bishi ase toh, ami khan bi maiki bishi ahe. Heaven te na maiki hoibo nishina bhabi ami toh. Mota manu khan toh piche piche. Ami mota para na, mota manu gali nidibi. Mota manu galti galti di ami ke koi na. Hoile bi upai nai toh na, Isor para etu koi ase. Mota manu prarthana komti ase. Aro maiki manu toh strong, strong, strong hoi ase. Aji bi yate maiki bishi ase. Etu para na, Isor ase de, koa laga na. Aji bi revival chala ase ekta na, revival chala ase. Ami khan bosti bi revival hobo lage. Ami khan eku dibo naparibo, hoile bi bisas, nijor laga bisas para, nijor laga ghor khan ke, nijor laga life te kam kore de, etu para bisas dangor ekta kuri kena, aji rati para shuru kuribo de, moi laga testimony etu ase, hoile bi ami mota tu yate ase toh, etu ase, etu ase ami mota tu, nathaka nishina nishina hoi. Hoile bi ase de. Tai bia napabo. Tai bi bia napai. Kile hoile tai practical ase toh. Na. Etia toh ami duijon mili kena na, prarthana birai, gana gai, kali gana ekta gabo ami duijon para. Eneka na, kali toh kali gabo. Eneka kuri kena na, birai thake. Etia bi tai deacon ase. Ami khan pastor morise toh na, pastor morise toh, World Leader Out Church pastor echi morise. Tai deacon thakise toh, etia bi deacon ase. Hoile bi tai pastor in charge 1 years, 3 months, tai pastor in charge rukhi kena, etia pastor bhal manu khan prarthana kuri kena bhal pastor ekta ahishe. Ami khan etia khushi kuri ase. Etu nishina na, Isor para nabanaibo nai de, koina revival toh loi lobi de, loi lobi eneka, eneka koi di ase. Thank you.